say this mountain can't be moved. They say these chains will never break. But they don't know you like we do. There is power in your name. We've heard that there is no way through. We've heard the tide will never change. They haven't seen what you can do. There is power in your name. So much power in your name. Move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. Yes, God, we believe for it. Oh, yes, we do. We know that hope is never lost, no. For there is still an empty grave. God, we believe no matter what. There is power in your name. So much power. So much power in your name. So we declare, move, move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe, yes, we do. God, we believe for it. We believe. We believe, yeah. You are the way when there seems to be no way. We trust in you, God, you'll have the final say. You are the way when there seems to be no way. We trust in you, God, you'll have the final say. You are the way. You are the way. When there seems to be no way. When how we trust. We trust in you. God, you'll have the final say. The final say. Move the immovable, break the unbreakable. God, we believe, yes. Oh, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. God, we believe for it. Break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. God, we believe for it. Oh, we believe for it. We believe it for it. We believe it for it. There's nothing you can't do. There's nothing you can't do. 'Cause you said it, and I believe it. 'Cause you said that it is done. Oh, you said it, and I believe it. And you said that it is done. You said it, and I believe it. And you Jiova. Ni sa yadra vinaka na isoqosoqo lotu. Haleluya. Mataka vinaka. Mataka taleitaki na mataka nikua. Emeni. Haleluya. Da tucake mada ga ena iserau ni Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai nikua. Na vosa ena Same wase 66. Dou sere vakadomoilevu vua na Kalou na veivanua kece ga. Dou seretaka na yacana ka dou rogorogo vinaka. Dou vakaiukuukutaka na nomudou vakavinavinaka vua. Haleluya. Mataka nikua eda na seretaka na nona loloma. Da seretaka na nona lagilagi, na nona iserau. Haleluya. Na Kalou kaukauwa. Na Kalou nomuni. Keimami cuva ki vei kemuni. Nomuni na lagilagi. Nomuni na lagilagi. Me nomuni. Nomuni na rokovi. Me nomuni ga. E cecere, cecere dina. E nomuni. Keimami cuva ki vei kemuni. Io Turaga, Turaga, au na laveti kemuni tiko ga. Ni cecere, Turaga, ko ni cecere tu ga. Turaga, Turaga, ko ni cecere tu ga. Au na laveti, au na laveti kemuni. O la la vo sande. Io, ko ni cecere, cecere tu. Io, Turaga, Turaga. Io, au na laveti kemuni tiko ga. Io, Turaga, Turaga, ko ni cecere tu ga. Turaga, ko ni cecere tu ga. Au na laveti, au na laveti kemuni, kemuni ga. Ko ni cecere, cecere tu ga. Me laveti ga. Me laveti ga, io. Lagilagi, lagilagi, lagi na cecere. Me laveti ga, me laveti, io Turaga. Lagilagi, lagilagi na cecere. Io, me laveti ga. Ko ni laveti na Kalou. Sega tale dua. Lagilagi na cecere. Au cuva, au cuva noidai. E yavamuni, au cuva noidai. Mo ni laveti keimami cuva, au cuva noidai. E yavamuni, au cuva noidai. Mo ni laveti ga. Turaga, keimami cuva vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Kalou vinaka, na Kalou yalodina. Kalou dau veitalevi. Kalou dau rogo masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni. Turaga, na yaloka ni matai keimami e rai tiko vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu nomuni serau, nomuni ukuuku Jiova. Turaga, nomuni vosa dina vei keimami, le rua se le tolu dabe cavuta na yacamuni. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na Yalo Tabu. Sa tiko na keimami maliwa na siga edaidai. Keimami sa kidavaki kemuni na soqoni vinaka oqo. Vinaka vakalevu na toso na yavavala na Yalomuni. Vinaka vakalevu na cakacaka na gaunisala ga ena veitoso kina, Turaga. Sa solia vei kemuni na galala ni siga edaidai ni vakatulewataka, liutaka Turaga ni vosa vei keimami. Keimami sa vakavinavinakataka na gaunisala Turaga ni vakavotavoto yadudua kina ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga. Tagede ni gagadre na Kalou keimami gole mai kina na mataka oqo. Turaga na saumi keimami votu na Kalou ni sega ni dua na lesu na vale gole siga edaidai. Na sega ni dua na ni votavota ena mataka edaidai. E lewe keimami na Kalou sa nanamaki. Lumuta na daliga taucoko vakarorogo. Lumuta na vukuri ni yalo ciqociqomi Turaga me lutu na nomuni vosa. Kei na kena qele dina Turaga me tubu ka drevua. Kauta mai na bula veisau ena mataka ni siga edaidai. Keimami sega ni guilecava na bula ni veiliutaki Turaga, na tikotiko mai Amerika. Vinaka vakalevu na itavi qaravi tiko mai na yasa ni vuravura ya. Sa masu vinaka vakalevu na bulabula vinaka. Vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na ilumu. Vinaka vakalevu na itukutuku na bitu na yalodrau Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka na nodrau bula na vuvale. Turaga na veimaroroi na veitaqomaki na nodrau bula. Turaga ni solia tu na yago e bulabula vinaka ni vakaukauwataki rau ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga. Vakadua tale na soqoni oqo sa cabori vei kemuni. Lifa ni o meketaka Turaga na kena itekivu na kena icavacava. Bula na nomuni tamata, usia na nomuni vosa, keimami sa cabora na bula vei kemuni. Vinaka vakalevu na lumuti koya na sereka na wani yamena Turaga. Me vu na domo vakatamata me rau duadua na domomuni vei keimami. Ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na soqoni vinaka oqo. Sa cabora vei kemuni, laveti, rokoviti duadua tiko na yacamuni Jiova. Kua sara ni dau laurai Turaga. Sa levu vei kemuni na Kalou na vo ni soqoni. Vakadua tale Turaga, keimami sa vakavinavinakataka rawa na ka na yaco na soqoni oqo. Sa vakavinavinakataka rawa na Kalou na veivakabulai, na veisereki. Keimami sa vakavinavinakataka rawa na yalo lesu vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na ka levu na vakayacora ena siga edaidai mai na dua na itagede, dua tale itagede Turaga. Laveti, rokovi tiko na yacamuni. Keimami masu ena yaca i Jisu na iVakabula sivia dina duadua ga. Bera ga ni o dabe ena siga edaidai, vakasausautoka mada na Kalou. Aleluya. Toro tale mada me dabe. Ena mataka edaidai, na daunisame tukuna vei keda, 138, tikina e 8. Ena vakaotia ko Jiova na ka sa vo ena vukuqu. Sa sega ni mudu Jiova na nomuni loloma, mo ni kakua ni biuta na cakacaka ni ligamuni. Sa rui Kalou vinaka na Kalou da qarava ena mataka ni siga edaidai. Macawa rua sa oti, siga Vakarauwai keitou tiko na somate, Siga Tabu dua na siga sucu. Macawa tale sa oti qo, macawa Vakaraubuka ga dua na somate, dua tale siga sucu na noa. Se tiko qori na icegu ni bula, se tiko qori na icegu ni bula. Dua meda vakavinavinakataka ga na Kalou. O koya e lewa na bula, o koya e tekivuna na bula, o koya tale ga na vakacavara na bula. Da vakavinavinakataka na nona yalodina na noda bula. Rawa ni da yaco mai kina nona vale na siga edaidai. Lululu mada vei koya dabe e yasamu, vakavinavinakataki koya, iko rairai vinaka. Vinaka vakalevu sara gole mai valenilotu na siga edaidai. Sa toro gauna vinaka qo na vuku ni veiliutaki. Noda valenilotu vinaka, meu veikidavaki tiko vei keda taucoko ena mataka ni siga edaidai. Mai na zone 1 kei na zone 47, na soqosoqo lotu mai Tovata, kemuni sa kidavaki taucoko ena mataka ni siga edaidai. Kevaka mada ga o se qai tiko vakadua, e dua e sureti iko mai na soqoni vaqo, au taura tale ga na gauna vinaka qo meu kidavaki iko. Vinaka vakalevu sara na gole mai lotu na mataka edai. Sega ni qai vulagi, o sa taukei tiko na mataka qo. Vakavinavinakataka tiko na Kalou na nomuni bula taucoko sara ena mataka ni siga edaidai. Au kila ni tiko tale ga qo eratou timi, se bera tiko ni ra gole, sa kidavaki tale tiko ga, vinaka vakalevu sara. Dou taura na gauna me mai lotu tale vata kei keimami ena mataka ni siga edaidai. Sa vakavinavinakataka tiko na nomuni bula ena mataka qo. Keda sega ni dau guilecavi ira, dau sema mai vei keda na veisiga tabu taucoko ena biu livaliva ni GHP na mataka ni siga edaidai. Mai vale, na motoka, na valenibula, vanua cava ga o sema mai vei keimami na veisiga tabu taucoko, na veiyasai vuravura, keimami sa kidavaki kemuni. Ni mai masu, da vakaivotavota taucoko ena soqoni vinaka ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Au kila ni sa kidavaki taucoko. Vuki mada vei koya tiko e yasamu, tukuna vei koya, sa kidavaki tiko na mataka ni siga edaidai. Sega ni taura vakabalavu na gauna, da rogoca vata sara noda itukutuku ni veiqaravi ena macawa ka tu mai. Ni sa bula vinaka na ituvatuva ni noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo vakaisoqosoqo lotu kei na noda masumasu vakamatavuvale ena 6 na kaloko ena yakavi. E sa tiko kece na noda itavi ena vuku ni kaci ni Kalou ena noda bula, vakabibi ena kena vakadewataki na kosipeli ni Karisito vei ira era sa yali tu. Sa kerei meda na tiko kece ena vuli ni veituberi kei na veiqaravi se Ministry Leadership Training ena 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti ena loma ni noda valenilotu. Ena vakadewataki tale tiko ga kina na itukutuku me baleta na noda online cell reporting system. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vaka-cell ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raici dua vei ira na italatala se qase veiliutaki ena veiwasewase. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Na noda masumasu vata vakaisoqosoqo lotu ena vakayacori tiko ena World Harvest Centre Auditorium ena mataka ni Siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena macawa mai oqo. Wase ni koro naba 15, 16, 17 kei na 18. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ni Siga Tabu. E gauna vinaka meda mai teivaka kina na noda gauna ena kena vakarautaki na noda vale ni sokalou. Siga Tabu ena macawa mai oqo na noda gauna ni lotu. Lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka. Nodra lotu na wekada na Idia ena 8 tale ga na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu vakaviti ena veimama ni 10, kei na nodra lotu na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Na vakalevu sara na ikuri ga ni tukutuku vei keda ena mataka edai. Au kila vei keda taucoko sara na turaga, da nanamaki tiko na golegole ni Nausori na siga Vakaraubuka mai qo, na macawa mai qo, macawa tiko na matada. Koya sa kerekere tiko na iliuliu ni turaga, kerekere da sota mai noda veilotu ena mataka, yakavi ni mataka, na veimama ga ni 5 na yakavi. Tomani tale tiko na noda vuli meke. Da vavarau tiko ga na noda combined fellowship, sa noda fellowship sara tiko ga ni vula oqo, ena vakayacori tiko mai Nausori ena siga Vakaraubuka. Vinaka, bera ga ni tauri vei keda na soli ena mataka edai, au gadreva meu veivakauqeti vakalekaleka sara vei keda. Kila na tiki ni Vola Tabu sa da dau rogoca vakalevu. Malakai wase 3, na tikina e 10. Ka tolu ga na dina lelevu au gadreva me vica na ki noda bula ka kauti keda vata mai na mataka edai. Taumada sa da yacova mai na ikavitu ni vula, da vakavinavinaka tu na yalodina ni Kalou vei keda taucoko sara. Tolu na ki au gadreva meu wasea vei keda edai. Vakatokai tiko na obedience, opportunity and overflow. Malakai 3, tukuna vei keda na iVola Tabu meda kauta taucoko mai. Gauna sa da kauta mai kina, ka qai cakava na Kalou vakataki koya, qai dolava, qai sovaraka na ka ni veivakalougatataki na noda bula. Au vakabauta vakalevu na ki naba dua na noda talairawarawa. A wale ga na ki na sereka vei keda na veivakalougatataki na bula kei na noqu bula. Me qai yaco na opportunity, me qai yaco na overflow. Matai e taura na nodaru cavuikalawa o iko vata kei au. Levu na gauna da dau masulaka na veivakalougatataki, e qai da dau waraka tu na Kalou me cakava na keda dua na ka from our part. Turaga kei na marama, Malakai 3 sa dina tu vei keda. Na gauna sa da talairawarawa kina, sega ni da rogoca wale ga. Jemesa tukuna vei keda, don't be the hearers of the word only, but be the doers. Meda bulataka sara ga na ka da rogoca, na ka da vakabauta. Au vakabauta vakalevu na vuna ya, na gaunisala ya, qai dau sereka kina lomalagi na veivakalougatataki, overflow, overflow. Niu vakasamataka na Luke wase 5, na gauna ratou sa qoli kina na tisaipeli sa lai mataka mai. Sega ni dua na ka se rawa. Turaga na marama, mataka ya qai basika tu yani o Jisu. Ni ko sa ikavitu ni vula ena loma ni yabaki qo. Rairai beka sa vakatataro tiko sa January me yacova na July. Mataka ya qai basika tu yani o Jisu. A instruction qai soli vei iratou na tisaipeli ena siga ko vakavuna kina na overflow. Overflow. Veitalia ga na nodratou kila na vanua ratou qoli kina. Veitalia ga na experience ni vica na yabaki sa oti. Ena vosa duadua ga lutu mai na gusu i Jisu, e yaco kina na overflow na mataka ni siga ya. Turaga na marama, levu na rorogo sa rogo tiko. Levu na vosa sa da rogoca. Ia na cava sara mada ga e vosa kina vei iko na Kalou vata kei au na bula ni soli ka. Ko ga na bibi, ko ga na vanua da na sotava kina na overflow, da lalawa vata kei na Turaga. Amen. Obedience is the key. Obedience ko na kauta mai na overflow. Obedience tale ga ena dreta mai na opportunity na noda bula. Na gauna sa cavuikalawa kina o ratou na tisaipeli, o ratou qai yalo. Tukuna vei keda na iVolatabu, o ratou a kere veivuke. Sega ni kere veivuke ni leqa, kere veivuke ni veiwasei. Aleluya. Joni 10:10, au sega ni lako wale ga me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Ko na vakalevu sara ko na sasaga tiko na veisiga taucoko. Overflow. Overflow. Ena taura na nomu obedience, ena noqu obedience. Au qai vakasamataka na iotioti meu tinia ena mataka ni siga edaidai, ena Vakatekivu 26. Na gauna sa yaco kina lauqa sara, bibi taucoko, sa qai rogoca o Aisake, na siga ya, tiko ga i ke, Teitei tu ga i ke. Turaga na marama, na loqu ga na siga e pandemic tu na gauna da donumaka. Emeni. Ke ra sa mani bibi taucoko na mataka lailai keimami rogoca tiko, stay in the presence. Tiko vakadua. Tiko vakadua. Baleta na vanua oqori na sotava kina na overflow. Kevaka o talairawarawa tiko ena ka tukuna na Kalou ena nona vosa, ena bula teiteivaki. Emeni. Sa qai cakava o Aisake na siga ya. Sa qai tiko ga o koya na vanua ya, teiteivaki tu ga na vanua ya e tiko kina. Sa mani vakacava sara na lauqa, sa mani vakacava na ka tukuna vuravura ni sa sega ni rawa. Au vakabauta levu, vakalevu sara na siga edaidai. Na gauna da vakabauta kina na vosa ni tukuna o koya meda teiteivaki ena gauna ni lauqa, ena yaco ga mai na nomu tatamusuki. Jekope na siga ya, the same year, 100-fold and 90-fold. Vatu ya lomalagi. Emeni. Au tiko i vale na siga sa qiri mai o tinai Seko. Au sega ni kila cava e tagicaka, baleta dua na somate tiko kina. Tukuna ga o koya ni qiri mai na luvena tagane. Au sa vakasamataka, e cava era vu ni tagi? Turaga na marama, ni sa dau veisosomi lomalagi, there's no word you can explain. It's all it is. Na vosa e understand ga lomalagi. Ni sa yaco mai na gauna ni veisosomi lomalagi, sa wainimata ga. Aleluya. Au vakabauta vakalevu na ikavitu ni vula. Ikavitu ni vula na yabaki qo. Se bera ni cava na yabaki qo, o na sotava na overflow. You take a step of obedience. Taubale mai na vanua sa tiko kina oqori. Kevaka sa sega, vaqara. Ena yaco mai. Na gauna ni tatamusuki, na overflow, ena yaco mai. It's been declared this year is a year of supernatural increase. Emeni. O cei e cata? Keda vinakata taucoko na supernatural increase. Laveliga vata kei au kevaka vinakata na supernatural increase. Raica, mataka ni siga nikua na tara na, it's a step of obedience. Obey the word, act on the word. Do your part and heaven will do its part. Gauna veisosomi kina lomalagi, o na yalo na kerea veivuke ni veiwasei. Emeni. Mo qai tu vaqo sa kele ni vale dua na lori, vatu ya, sa veisosomi mai lomalagi. Vakarautaka sara na isolisoli vinaka na mataka ni siga edaidai. Vakarautaka me tolu vei keda na isolisoli. Vinaka vakalevu na yalodina. Vinaka vakalevu na yalodina. Na Kalou duadua ga na veisosomitaki keda. Talatala e sega ni veisosomitaki keda. O zone leader e sega ni veisosomitaki keda. Lomalagi ga na veisosomitaki keda ena siga edaidai. Kerea meda masu vata. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka edaidai. Sa vakavinavinaka tale na nomuni vosa. Turaga, sega vakadua ni veisau. Sa nomuni vosa tale ga, io, emeni, tiko na Kalou na mataka edaidai. Vakalougatataka tale na liga taucoko e dodoliga na mataka oqo, Turaga. Vakalougatataka na nodra bula, nodra matavuvale. Veika ra sega kina, Turaga. Me sa vakabauta tiko na macawa ni qaqa, na macawa ni vakacoka. Laveti, rokovi tiko na yacamuni, masu tiko ena yaca i Jisu, iVakabula sivi dina duadua ga. Turaga, tiko keda na isolisoli na mataka edaidai. Kerea na matasere, dua tiko na sere. Vakarautaka tiko na yaloda, ni vakarau meda rogoca na vosa ni Kalou ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu. Nanuma mada. Jisu rauti iko. Jisu rauti kedaru. Jisu rauti kedatou. Jisu e rawa vakavinaka. Koya e rawa ni cakava. Koya e rawa ni vakayacora. Koya e rawa ni vakaotia. Koya e rawa ni kauti iko takoso. Io, dina sara, vakadua tale mada na chorus. Jisu sa rauti au, laga. Vanua dabe kina, kevaka o rawa ni laga, laga tale mada. Laga mai, laga mai. Ke via duri, duri. Io, io. Rauti au. O, sa dina. Haleluya. O. E veisiga. Jisu sa rauti au. Vakadua tale, otioti. O Jisu sa rauti au. Io. O Jisu sa rauti au. Woo! O, o, tukuna e veisiga. O Jisu sa rauti au. Haleluya. Praise the Lord. Dabe sobu tale serau ni Turaga. O, kaila mada vua na Turaga. Haleluya. Praise the Lord. Da vakasausau tale mada ena matasere vinaka. Matasere vinaka, nodatou matasere. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Au sa mataka tiko na Taniela kei na wase 8, tikina e 20. Kaya tiko na Kalou vua na tamata ni Kalou, dregata na vola ni vunau oqo. Talei ni qai lai cega na otioti ni wase ni vola i Vakatakila, 22 na tikina e 10, sa kainaki, dou kakua ni dregata na vola ni vunau oqo, ni sa voleka na vakataotioti ni gauna. Yaga mo sa na kila, kevaka sa bera ni sa rogoca, tou dabe tiko oqo na ka vakatokai na otioti ni page, se na otioti ni gauna. Sa voleka de ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Yaga mo na vulica na dina ya na mataka ni siga daidai. Vakavinavinakataka na Vakatakila 1 na tikina e 3. Vosa ni Kalou sa kainaka, sa kalougata tamata sa wilika na vola i vunau oqo, ka vakabauta na ka sa volai kina, ni sa voleka na ka vakatokai na kena gauna. Isa, yaga me daru na rogoca rawa na mataka ni siga daidai, ni bera na vakasigalevu. Bera ni o qai yani, sega ni macala daru na so tale, sega. Ena kalougata tiko na daliga ko ena rogoca na vosa ni Kalou ena mataka ni siga daidai. Kalougata vakalevu na yalo, na vuvale, na turaga kei na marama, rogoca na vosa ni Kalou ena mataka ni siga daidai. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Au masulaka mada dua na turaga tiko qo, gadreva me masulaki, sa gole tiko i Kukale o koya. Gole mada ga mai. Masulaka mada ga, mataka ni siga daidai. Waisake Delai se Waisake Pelai, Zone 40. Masulaka mada na wekaqu qo ena mataka ni siga daidai. Varau gole tiko i Kukale, se macala lai cakacaka se vuli. O qai tiko mai ya, na vale bro. Mai vakatolo so mai. Hallelujah. Na Kalou vinakata me bless-taki iko. Au kila na turaga qo. Emeni. Ko dau ca nona ka ni kotikoti tiko ga i ra qo. Praise the Lord. Sa veikau tale na Kalou, bro. Marautaka tiko na nomu lako mai nikua. Na Kalou ena vakalougatataki iko. Turaga, ni serau na nomuni tamata. Na vakalevu na double portion na nomuni favor. Na vakalevu na nomuni veivakarabavutaki. Na vakalevu na bisinisi sa mai tekivu, kei o koya sa lai tekivu tale i Kukale. Turaga, au declare-taka na lomalagi tadola. Ni yaco vei koya na ka e vakabauta. Ni maroroi koya, ni serau koya, ena yaca ni Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Turaga, keimami sa talai koya nikua me na lologaqaqa na vakacegu, mo cina caucaudre, masima tuituina na kedra maliwa na veicina. E Kukale, me vakayagataki iko Jiova, me serauni iko Jiova, me maroroi iko Jiova, bro, me dau tu e yasamu na veigauna, na veigauna kece ga, me yacova na gauna eda na sota yani lomalagi. Taciqu, kevaka da sega ni sota, da qai sota lomalagi, me vakalougatataki iko Jiova ena mataka ni siga daidai. Vale, bro. God bless. Mai. Naka, naka. Vakasoso vua na Turaga. Praise the Lord. Amen. Vakasamataka tiko kevaka o dau wili news ena 1990s. E voqa i Viti dua na talanoa, e dua na tukutuku a yaco i Viti. E kuruseta na noda vanua vei ira na dau wili pepa, volai na pepa, tabaki na news. Lako na kena tukutuku, e kena veimataqali e vola na Sun, na Fiji Times, kila tale ga ratou na Sun Tea Dude, ratou volavola kina, au sega ni macala. E vola na kena talanoa e dua na marama ni cikobia, e qalo takoso mai na yanuyanu cikobia ka takasa na noqu koro mai Nukusa. Au duri tu qo meu talanoataka na noqu talanoa, sega ni talanoa nei dua. E o tiko e matasawa e takasa na marama qo, wili vakawekaqu tiko ga, Vakalekaleka mada ga na mataka ni siga edaidai. Eratou vodo mai na waqa mai Cikobia, mai vodo tiko i loma talatala vakatawa ira taucoko e vica ya, 21 na tamata tiko i loma. Ratou vodo mai takoso, ratou sega ni curu i Nukusa, keitou, neitou matavura se neitou baravi, era dau moce kina waqa lelevu, ra takoso na 6 na kaloko ra kele kea. Qo dua na waqa lailai mai Cikobia, eratou oso drigi, eratou gole tiko na koniferedi me ratou a qai mai Suva. Qai mani yaco ga na vakatotolo baleta e levu tiko na usana tiko i loma, ratou mani takoso i dakuna i tuba ni cakau levu me ratou gole vakadua i sili vakatini, ko kila na baravi ya, kua ni vakasamataka vakalevu ya. Oti me ratou shortcut, ratou gole i Labasa. Talanoataka tiko noqu baravi, praise the Lord. Baravi rairai sia duidui vuravura. Hallelujah. Okay, sa ratou lako mai na siga ya, ratou sega ni qai shortcut mai vanua vei keitou me tou vakamuria na kena gaunisala. Ratou sa pasi wai, ratou rai toka neitou operator matasawa, a lako tiko mai na qiri. Sa qai yani qori neitou waqa, sa lako yani neitou waqa, sa taoso ni Naoro se Maqa. Kena vakadewa vei keitou dau vaka tiko ga tou dau veiqiriti. Oti ratou sega ni tukuna mai, e Maqa, e Maqa, e Maqa, e Maqa, e leva mai na waqa ina, Maqa macala e gole i vei. Sa mani rogoci kena talanoa, keitou a wa tiko vica na aua sega ni takoso mai na waqa, kila ratou a shortcut. Sa shortcut ya, sa lako sara tiko ga na shortcut. Sa qai sara tiko na vakadua, lako na kena talanoa, ratou a luvu, eratou luvu ena tovata me 1 na kaloko ena yakavi nikua. Eratou qai takasa neitou baravi na 7 na kaloko ena mataka ni mataka. Vaka tu ga na qalo. Mai qalo bula kina e dua na marama o Toloi, a lako tu na kena talanoa. Talanoa rorogo vinaka, veivauqeti, veivaloqaqataki. Yaco mai matasawa, au organise-taka na veika yaco i baravi neitou koro, ni ra qai kece na qase, na turaga, na cauravou, ra gole tiko i Labasa, ena vuku ni musu dovu. Ko na tovo ya, vakacuru tiko mai Vanua Levu. Praise the Lord. Oti yaco mai na marama ya, tou mai veitalanoa. Talanoataka na talanoa, au sega ni via talanoataka na talanoa ya, na ka yaco na gauna bera ni vodo, bera ni vodo, me yacova na gauna e luvu kina waqa. Vakalekaleka ni bera ni vodo, vosa vei koya na Kalou, vosa vei dua na makubuna, kaya vaqo o koya, Lewa, rogoca, o iko na sega ni lako, na sega ni qai, au na gole. Baleta na cava, au sa tadra tiko dua na tadra, vei ira keitou kece na vodo waqa, o yau ga vakasulu vulavula, o ratou na kena vo ra vakaisulu loaloa. Sega ni kila o koya na kena vakadewa, sa kena vakadewa ga me kua ni qai o Lewa. Mani takoso, yaco na ka kece ga ya, eratou papitaiso kece na uciwai, na ucuna e Udu Point, na uciwai vakadomobula. Dau vakadomobula kina na kui. Ni lako na kui na ucuna Macuata, o Cakaudrove, lako na ucuna Udu Point na kui, na ka kece ga e ciri cake. Sega ni dua na ka e vo. Kui vakadomobula, sa kui Udu Potu, sa koya na kui ya. Ei, rogoca, lomalagi ni sa kuitaki iko, iko sa na kunea ga na bula ni siga edaidai. Rogoca na ka yaco ena mataka nikua na talanoa ya. Mani qalo yani, ka yaco me bula na marama ya. Nona talanoa, qai lai wilika so na vanua, tiko na archive beka, tiko beka na Fiji Times, sega, sega ni macala, qai lai rogoca na kena talanoa vakabalavu. Au vinakata meu talanoataka na part lekaleka ya. Nona qalo mai ena taudaku i tuba ya na 1 na kaloko ena siga levu ni siga ya. Takoso mai me yacova na bogi, a qalo tiko na marama oqo. Me yacova na siga lailai ni mataka, mataka lailai ni mataka tarava. Sa raica neitou baravi, sa raica tale ga neitou duru ni livaliva. Vosoti au, neitou duru ni walesi. Sa kila o Toloi, ia o Nukusa. Sa mani saga o koya me a qalo takoso. Neitou baravi na cakau i wai, me yacova tale mai na baravi ya, neitou matasawa, rauta tiko beka ni 100 na mita, mo curuma tale mai, vanua dau curu kina waqa lelevu, mo qalo kosova, sega ni dua na gone yalewa se cauravou dau nunu mai ucuna Udu Point sa qalova na uciwai ya. Sega tale ni dua sa nunuva na vanua ya, na kena vakarerevaki, na kena vakadomobula ni qio kei na ka tale ga eso. Okei, na ka yaco, na marama oqo sa mai dadabe tu i kea, sa qai masu o koya, e dua na container e tiko e ligana. Koya e vesuka rawa mai wai, e vesuka tiko e tabana, ni sa qalo tiko mai na noa na 1 na kaloko nikua, ena mataka caca ni siga ya, me sa yaco mai na ucuna ya me sa mai qalo. Sa siga levu vanua, sa qai sasaga me qalo, baleta ni a dinamati. Via kaukauwa na nona duru masela kei na ligana, sa qai tekivu me qalo ena siga levu ni siga ya, me qalova na 100 vakacaca na mita. Me gole yani kei na neitou baravi. Sasaga tiko yani. O gunu wai mada, praise the Lord, qai tomani talanoa. Varogo mai ke o gone yalewa dau qalo. Ko ke Viti dau qalo, qo na nomu talanoa. Mani yaco o koya me yaco sara mai sa mai qalo, qalo o koya ena siga ya. Ena siga levu ni siga ya, au vosa e dua na makubuqu, kaya vaqo, "Ei boy, daru dre mada mai na lawa." Lawa ni kanace, ya na lawa vulavula. Ko e kila, ko sega ni vinakata meu talanoataka. Tou dre mai me teni a di tu na mati, vodo na yaya, na lawa na loma ni taga, sega ni dau caka vei keitou na style ya, mati noqu swimmer. Kila ga ni o ke Vanua Levu, tamata dau kana ika. Au sa kusima sara ga, au sa via kana ika. Okei, sa mani cola na lawa, e ucuna ga i wai, vanua bera ni takasi kina o koya. Tou qalo kosova na lawa ya, takoso, vaka tiko na about 50 minutes na lawa. Lai vaka toka na iu ya, tou bulia takoso. Oti ya rau lesu tale i vanua. Oti ga e 30 vakacaca na miniti, se mama ni aua, se yakavi toka na vanua ni Sigani, di toka na mati, Takaso Nau ni cumuta ga mai na lawa ni siga ya, oti me qalo mai vanua, qai yaco bula sara mai baravi. Ena mataka ni siga ya, ripotetaki na niusi ni sa yaco bula mai Nukusa na marama Toloi, ni a qalo tu mai na siga nanoa me yacova tiko mai ena yakavi ni siga ya, sa vakadomobula. Au sega ni yacova rawa tu noqu vakasama, e a bula vakacava, kaya vaqo o koya, talatala, au a vodo, au takoso mai na waitui, au vakila ni dua na ika e kivi tu cake lomaloma ni bogi. Takosotaki au na siga ya. Cava na vuna? Au kaya vaqo, Nau, qo na vuna, baleta ni o iko maroroi talatala Viliame Lomaloma, maroroi talatala mai Rewa, maroroi ira na tamata ni Kalou era dau takoso ni cikobia. Wili tale tiko i loma ya o ratou na postmaster, o ratou tale ga na dau kacikacivaki, o ratou a qalo toka ena waitui ya, ka ni ratou bulabula na qio, ratou sega ni cava e vanua, sega ni macala gauna oqo ratou tiko mai vei, ratou tiko mai lomalagi se ratou dredre tiko mai na drano buka waqa mai eli. Sa rui mosi vakalevu na talanoa ya, niu talanoataka tiko na noqu talanoa. Au kauwaitaka na yalomu ni siga edaidai. E dua na qalo sa vakarau me basika. Dua na qalo sa vakarau yaco. Dua na qalo sa vakarau meda raica. Na siga edaidai sa voleka na kena gauna. Emosi na kena wase 8. Au na wilika na talanoa oqo, noqu vakadewa vakaviti. Ke rawa dou viritaka na kena vakavalagi e cake, dou viritaka e cake. Kena vakavalagi e vaka, kena vakaviti e vaka tiko oqo. Ena mataka ni siga edaidai. Sa kaya ko Jiova, raica, ena yaco mai na gauna kau na vakayacora kei na dausiga, ena veivanua, ena viakana, ena tamata, ia ena segai ga ena vuku ni madrai se tavioka se raisi se roti se cava ga o dou kania mai nomudou koro, sega ni koya na karamaca. Koya na kena vakadewa oqo, ia e segai ga ena vuku ni wai da gunuva, vei kemuni dau gunuva na mataqali wai, rogoca, sega ni wai qori, volai na Vola Tabu, rogoca na kena vakadewa oqo, ena viakania na viagunuva ga na vosa ni Kalou. Kena icegu tikina 11, wawa, rogoca tikina 12. Era na veilakoyaki na tamata, cavuta kece veilakoyaki. Era na veilakoyaki na tamata me tekivu mai na waitui mate ki na Mediterranean. Ia, qai lako mai ki na vualiku, ki na tokalau, ki na ceva, ki na ra. Praise the Lord. Kena icegu i ra, ka vaqo, ena vakasaqara voli na vosa ni Kalou, na vosa i Jiova, ena veivanua taucoko sa warai. Tikina 13, rorogo vinaka na tikina oqo. Ena siga koya, ena matabuto na goneyalewa, matabuto, matabuto kina na viagunuva na goneyalewa kei na goneyalewa matavinaka kei na cauravou matavinaka. Leqa ni ra sa qalo tiko na goneyalewa, cauravou matavinaka, na gauna ya ni sa yaco mai na siga i Jiova, era veiciciyaki, era veiqaloyaki, era vakasaqara na vanua, vakasaqara na nona itokani sa yali, vakasaqara iko sa yali, era vakasaqara na tiki ni siga ya, sa sega ni qai basika tale, sa sega ni qai laurai. Baleta na cava? Ni sa kauti ira o Jiova na nona tamata ki na vanua sa vakarautaki. Turaga kei na marama, wasea tiko na vakasama oqo, na talanoa ni qalo, na noqu talanoa ena mataka edaidai. Au rawa ni raica vakatayaloyalo na ka na yaco, na sekodi kei na miniti. Ena voqa kina na davui na siga ya, au sega ni kila se na siga cava. Sa na siro mai o koya, sa na siro mai na Mesaia. Hallelujah. Praise the Lord. Na mai kauta na nona soqosoqo lotu, sega ni tauvi duka se sasalukiluki. Vaka emeni mada. Praise the Lord. Tiki ni siga ya na yaco vakasauri, tiki ni siga ya na yaco vakatotolo, ena vakatotolo sara, na sega ni yacova rawa na noqu vakasama, na totolo ya sa rui totolo sivia. Ena qai kauti ira cake o ira sa ra ciqomi Jisu me nodra Turaga, nodra iVakabula. Ena mataka ni siga edaidai, na siga ya sa voleka dina ni yaco mai. Na lesu mai ni Turaga sa voleka dina ni lesu mai. Na lesu mai nei Jisu sa voleka dina ni lesu mai. Ena siga edaidai, vakasausau mada vua na Turaga ena mataka ni siga edaidai. Praise the living God. Talei vei au na talanoa oqo, ni kaya na kena vakadewa, na goneyalewa rairai vinaka kei na cauravou matavinaka era na qalo ena siga ya. Deu vakasirova mada na vakasama oqo me na veivuke vei keda. Ke o na raici nikua, oqo na nodra gauna ni lotu na tamata rairai ca. E, smile mada ga. Praise the Lord. Hallelujah. Talei o rairai ca, smile mada ga mai vei talatala. Emeni. Ra gone rairai ca, ra sinai tu valedanisi, na otela, ra bula vakavereverea, ra bula vakaveitalia, sega ni marua na savasava ni Kalou, ra bula vakavereverea, ra volitaki ira, lako tu nikua na bula vakalialia, na bula sega ni vakataka na Vola Tabu, sega ni vakataka na vosa ni Kalou. Da vakavinavinakataka ni da lotu ena mataka ni siga edaidai. Vakavinavinakataka ni da ciqomi Jisu. Vaka emeni mada. Praise the Lord. Da vakavinavinakataka ni da sa qarava na Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka edaidai. Dua noqu itokani tiko qo na postmaster mai Onilau. Ke tiko qo, vinaka vakalevu, tauvata na gole mai. Na Kalou me vakalougatataki iko na Turaga. Marua na vuvale, marua na veiwatini, marua na nomu cakacaka. Lesu Onilau, rerevaka na Kalou, qarava na Kalou, baleta na davui sa voleka ni rogo, sa voleka ni voqa ena mataka talei ni siga edaidai. Vakavinavinakataka na nodratou bula na taciqu, ganequ, sotia, o ratou na gone yalewa rairai vinaka, ratou dabe toka na siga edaidai. Na dou vavarau tiko, na gole tiko na nomudou qito. Noqu masu na dou na marua na nomudou veiwekani kei Jisu, sa rui saulevu na kilai Jisu, saulevu tale ga na biuti Jisu. Vakalougatataki kemudou na Turaga ena mataka talei ni siga edaidai. Tolu na ka bibi ena yaco na siga. siga ya, ena withdraw-taka na Kalou me na kauta yani. Au na vosa vakalekaleka, au sega ni vosa na dina oqo, na vakasama lekaleka oqo. Au vinakata meu dre mada ga matai. Na Yalo Tabu ni Turaga ena mai kauta o koya na nona Yalo Tabu, vakasosomitaka ena yalo velavela. Sa voqa na siga ya, sa yaco na siga ya, sa na withdraw-taka na nona Yalo Tabu, sa na vakasosomitaka na yalo velavela, na yalo butobuto, na yalo jimoni. Haleluya. Na yalo ca, na yalo vereverea, o Setani sa na control i vuravura, me sa lako kina na one world system, se na ka vakavereverea na qai yaco tiko ni sa talave na siga ya, na gauna ni tribulation. Da vakavinavinakataka na Kalou na siga daidai. Sa tiko na icegu ni bula, tauri Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. Se vakauqeti tiko na Yalo Tabu ni Turaga, mai lotu, cici mai lotu. Se vakauqeti tiko na Yalo Tabu ni Turaga, da mai qarava na Kalou, vakatotolo mai, vakatotolo mai, vakariri mai, mai qarava na Kalou. Ena siga daidai, baleta na cava? Sa dola tiko na katuba, na sega ni dua na tamata ena sogota rawa ena mataka ni siga daidai. Au vosa vua e dua na vica na siga sa oti, na soqo mate, dua na gone ni ono, au kila na gone ya, au buluta mai na ikaciwa, au kaya vaqo, raica, sa raica na kisi ni mate lako mai qori, le va, le lima, le ono na tacina, ratou a keve mai na kisi ni mate. Au kaya tiko vaqo, na gauna vinaka eda sa lotu, ni sa bulabula vinaka tu ga o curu mai valenilotu. Sa dua na itovo ca ni sa lave nomu kisi ni mate, qai lewe walu ratou lave na kemu kisi, me cola mai kea, me cola mai ke. Au vakavinavinakataka na Kalou na siga daidai, au veitavia na vata ni yalomu na siga daidai. Tauri Jisu rawa ni sa tiko na icegu ni bula, baleta na siga ya sa rui totolo vakasivia. Se siga ya sa roro tiko mai ena bogi ni siga daidai. Na ulutaga lekaleka au na mai vosa kina vakalekaleka ena mataka nikua. Na veitawasei levu tawamudu duadua sa vakarau meda raica, sa vakarau meda kunea, sa vakarau meda vakadinadinataka. Sa sega ni qai tuai, sa sega ni qai yawa, sa sega ni qai dede, sa voleka sara. Kaya vaqo na Gone Turaga o Jisu ena Cakacaka, na Maciu kei na wase 24, ia o koya sa duri tu ena kavatokai na mata ni katuba, sa voleka sara me na siro mai vuravura. Vei au vakau raica na yaloyalo ya, vakaraica na Mesaia ni sa duri tu ena knob ni katuba ya. Praise the Lord. Au sa rogoca ni sa, kena vosa va na koro, sa sodrega. Sa rogo tiko na sogo ni katuba ya sa voleka ni coiri. Haleluya. I leqa tiko ga ni rai cake tiko i lomalagi na Mesaia, me waraka Tamana me solia mai na green light, me sa siro i vuravura. E, raici au mai. Soqoni qo e vakaivaya toka vei au na kena yaloyalo. Dua otioti ni mudou qai Amerika, vosoti au se Australia, se Niusiladi, tou na sega ni sota tale. Qo na kena vunau via yacora na siga daidai. Ke dou vaqitoqitola na lotu, ke dou tara vakamamada na qaravi Jisu, ke dou bosoka vata tu ga na lotu Siga Tabu, rairai vakagilosi, o curu mai katuba ya, qo na kena vunau, yaga meda kila na lesu mai na Turaga e vakasauri. Sa rui vakatotolo sivia. Sega ni yacova rawa noqu vakasama, ena yaco mai o koya ena gauna sara ga o sega ni nanamaki kina. Kaya tiko na iVola Tabu, Maciu 24, sa vaka na daubutako ena bogi. Sega ni dua dau qiri iratou na daubutako me ratou qai mai vale. Sa siro mai o koya, ena lako mai, ena lako mai. Dou qai yadra mataka caca, sa yali. Sega ni yali na sipuni, sega ni yali na kuro, e yali na kavatokai, na ka saulevu duadua i vale, sa na yali. O iko sega ni voli na ka caca wale, se na siliva, se na koula, ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. O iko na tamata saulevu, o iko na tamata saulevu, eda sega ni voli na ka caca wale. Maroroya na nomu isema, maroroya na nomu veiwekani vata kei na Gone Turaga o Jisu, baleta na siga ya sa roro tiko mai ena mataka talei ni siga daidai. Vakasausau mada ga vua na Kalou ena mataka talei ni siga nikua. Dua noqu talanoa tale mada. Levu na talanoa e tu qo, sa na talanoa mada ga yani. Praise the Lord. 2005, sa qai yabaki rua noqu cauravou, Iliesa Boqi, kena vakadewa na yaca ra kacivi ira koya tu na youth e Olave Center. Au sega ni tukuna vei koya meu talanoataka na talanoa oqo. Baleta ga ni tiko mai Labasa au sa talanoataka na talanoa oqo. Keirau biubiu mai Lomaivuna, keirau siro sobu i Suva. Keirau laki bukutaka na Vineyard me vakayacori e dua na itaukei dina na soqosoqo lotu mai Tovata. Soti au mai Lomaivuna. Curu mai loma ni tauni, keirau taubale sobu vakamalua tu, raici koya na lalaga sere, pasitaki au, oti lesu, yali tale i muri, au vakaraici koya tale i muri. Oso na tauni na siga ya, na siga Vakarauwai. Lako sara yani, au yaco sara yani na Vineyard. Noqu vakatotolo i loma, sa qu vakatotolo na yaloqu meu lai caka na booking, au guilecavi Iliesa. Sa curu i loma, lai caka tu na booking, sa qai kida na yaloqu, au lako vata tiko mai kei Iliesa. Au sa qai veiciriyaki, au biuta tu na ka au sainitaka, au wavoki, au cici, Iliesa, Iliesa. Sa yali, lako vata tiko na niusa na gauna ya, e so na tovo ca ratou cakava tiko, ratou na wekadatou mai China se mai vanua ya. Era dau veisugone. Koya e votu sara mai qara daligaqu, e noqu vakasama, noqu mona. Cariba sara noqu nerve. Veivukayaki, veiraiyaki. Matai noqu vakasama, au cici valivo, au cici valivo ni tagane yale. Au cakava tale dua na tovo ca, au cici valivo ni yalewa. Sega ni dua tiko loma, au sa, Iliesa! Sega, Iliesa. Oti sa vakatosotaki tale mai, sa tanawa cake mai na noqu buno. Kei noqu taqa ya, kei noqu rere, baleta ni yali na luvequ, noqu ulumatua. Au cici tale mai, au cici mai Morotai, au taro tale mai tu na kai China, au vosa yani vakavalagi. Ratou qai vosa mai na ratou vosa ya. Sa dua na ka noqu rarawa, vosa ni sabaka na turaga ni China. Praise the Lord. Okay, sa oti, au sa vosoti koya. Okay, au sa toso tale mai, au cici tale mai, mai duri tuba. Oi, koya tabarua tiko cake, au cici cake, wavoki cake, lesu tale mai. A lako noqu vasaqara, kila na, o ratou na gone qo, o ratou na wekaqu qo, ratou sa na kidnap-taka na gone. Cici mai tuba, rai mai tuba, au kaci, lesa, lesa, lesa. E, a liu lesa, sega ni qai laurai o lesa. Yaco tale loma ni tauni, au qai cakava dua na tovo ca, au qai duri dua loma ni tauni, au qai kaci. Iliesa, kau na domo qai cake. Iliesa! Koya na kaci ni domobula, noqu vinakata me laurai na luvequ. Au cici tani sitoa e Sanayau, lai duri mai Sanayau, qai kaila, au qai kaila, Iliesa, na domoqu taucoko i cake. Au cici tale mai Sanayau qo, au muria sobu na gaunisala me lako mai na park. Ko lako mai ya. Oti au sega ni raici Iliesa. Gutuwa sobu tale vaqo, au sega ni raici Iliesa. Au lako tale vaqo, raici dua na draiva, yaloyalo tiko mai o koya. Dua na draiva ni kai Idia. Ka vaqo, raici Iliesa, sa raici yagomu Iliesa, qai kaila o Iliesa lomalagi ena domona o Iliesa. Ni sa raici tamana. Ni rarawa, cudru, marau tale tu ga yani. Praise the Lord. Lako mai Iliesa, dua na kena ividi daligana. Ka vaqo vei koya. Raica, ni dau tiko ta, kabiti ta tiko, kua ni lako vakavereverea, au na tiko ya. Au sega ni kila, sega ni nona leqa o koya, noqu leqa o koya. So cava? Sa vosataki mada ga na part ya. Na ka au a feel-taka, raici au, na talanoa qo, na message qo. Na ka au a feel-taka na siga ya, na deivaka sara toka ga na siga ya. Na bula ni vaqaqara eda cakava e Viti. E Suva, ena mataka caca ni siga ya. Se na siga levu, se na bogi. Au vosa mai vei Tovata ena zone e Tovata. Ya na bogi, na kosakosa, na domo ni tagi, na domo ni rere. Kei na domo ni yaluma, ni sa yali o ratou na gone. Sa yali o Ta, ra dau rerevaka na Kalou, dau maroroya na savasava ni Kalou. O Na dau gunugunu yaqona, dau tovo ca. Sa yali sara tale ga o Na, baleta na cava, ni a bula valavala ca tu ga o Ta, rerevaka na Kalou, ratou na veitinani. Au salute kemuni na nau, levu tu na nau, raica tiko nikua, maroroya na nomuni sema vata kei na Kalou. Na siga ya era na cici, era na cici na tamata, na cici ni cici kei na toso ni toso. Na vasaqaqara ni vasaqaqara kei na tagi kei na vakaoilei, au sa bera vakadua ni kila, au a vakila na miniti ya, na sekodi ya, noqu vakasaqara noqu ulumatua ni a yali loma ni tauni Suva. Na feeling ya au vakila, ena noqu masu ena dolava na yalomu na Gone Turaga o Jisu. Ni vakadeitaka na veitawasei koya e qai tiko mai. Au vakabauta sega, ena yaco na siga ya. Na siga vakadomobula duadua, da na veitawasei kina, ena vica na sekodi ya, da sa kau cake na tamata vakabulai. Rerevaka na Kalou, ra maroroya na savasava ni Kalou. Soqosoqo lotu, sega ni tauvi duka, se sasalukiluki. Na siga daidai, noqu masu ena vutu, dabe na vu ni yalomu na dina qo. Maroroya na nomu sema. Ke sa backslide tiko Ta, lotu tiko, kua ni vakamurimuri Ta. Ke sa backslide tiko Na, vei kemudou na tama, dou rerevaka na Kalou, dou dabe vakadua i keri. Dou kua ni veisosomitaka na ca, mo dou lesu tale i vuravura, me sauma vei Na na nona tovo ca kei na nona lasa i tuba. Via domo ni Kalou rawa nikua, sa wasea tamata ni Kalou na mataka lailai, dabe vakadua i keri. Tiko vakadua i keri. Dabe tiko na serau ni Kalou. Tiko vakadua na nomu iteni. Au via mai roadblock na mataka ni siga edai vei so na marama. Sa via tovo ca tiko na macawa lako mai. Hallelujah. Smile mada ga mai. Praise the Lord. Ko sa vinakata mo cakava tiko e dua na itovo ca, qo na kena vunau. Dabe vakadua. Sega ni wali leqa qori. Qori kuri ni leqa. Qori na kuri ni leqa. Qori kuri ni leqa. Wali leqa, masulaki Ta, rerevaka na Kalou, toso mai, mai lotu, ciciva na cell, ciciva na zone, mai qarava na Kalou ena veisiga, na veigauna, na veigauna kece ga. Praise the living God. Vakasausau mada vua na Gone Turaga o Jisu. Hallelujah. Yaga mada na vulica, the rapture is undeniable fact. Sega ni dua era ni drotaka, sega ni dua era ni cakitaka, sega ni dua tale ga era ni vakacala, because it is biblical. E vakavola tiko na lesu mai na Turaga. Tamata ni Kalou, e cere lako sara tiko mai na vanua vakaturaga mai Esia, mai vunau na vica na siga sa oti, macawa sa oti, Doctor Davis. Mai vosa i ke na vakasama qo, na talanoa tiko na Vakatekivu kei na wase 5, na talanoa kei na qase qo Inoki. Talevi au ni rogoca na nona vakamacala, na nona vakadewa. Au via mai tomana vakalekaleka na ka yaco. Kaya na iVola Tabu, a sa dau lako vata kei na Kalou ko Inoki. Cavuta kece, lako vata. Qo na yabaki ni lako vata kei Jisu. Qo na yabaki vakatokai meda lako vata kei na Yalo Tabu ni Turaga. Qo na yabaki meda muri mawe ni yava. Haleluya. Vakaemeni mai. Qo na yabaki ni da muri Jisu, ni da qarava na Kalou vakayalo, vakaidina. Baleta na cava? Sa voleka na veitawasei levu duadua ena ruku ni matanisiga. Talei na talanoa ya, kaya na iVola Tabu, a sa yali ke o Inoki, ni sa kauti koya bulabula na Kalou. Kena vakadewa, a lako tiko ya na rapture ya, sa kauti koya na Kalou, sega ni macala vanua e qai kina. Da vakavinavinakataka ga ni dua na turaga dau lako vata kei na Kalou, sa nuidei na yaloqu me tukuna edaidai. Na turaga marama dau lako vata kei na Kalou na Moniti kei na Moniti. Kei na marama dau lako vata kei na Kalou na Moniti kei na Moniti. O na sega ni calata na vanua ya. Praise the Lord. Lako vata kei na Kalou, rara ni qito, dou rogoca. Lavata na Kalou mai vale. Lavata na Kalou na vanua ni cakacaka. Lavata na Kalou kei na veivanua bula kina. Bula vata kei Jisu. Talei vei au na vosa ni president ni ka vaqo koya. Plan like about take 20 years for Jesus to come, but live a life that Jesus is coming the next moment, the next minute. Vaka tu ya na bula donu meda vakayacora. Emeni. Kakua ga ni siga Vakarauwai sa nunu sobu na submarine. Qai basika mai na mataka lailai ni Vakarauwai, mataka lailai ni Siga Tabu. Kua ya na itovo ca ni lotu e Viti. Praise the Lord. Praise the Lord. Yaga meda qarava na Kalou na Moniti kei na Moniti. Rerevaka na Kalou, marau na savasava ni Kalou. Na siga ya, rawa ni yaco ga na dua na siga o sega ni vakabauta. Na miniti ya, na voqa ni davui, na rawa ni yaco ga na dua na gauna o sega ni vakila. Ena yaco dina mai, o vakavakarau sega, o vakabauta sega. Noqu masu ni siga daidai, da tauri Jisu me noda Turaga ka noda iVakabula. Va na dina rawarawa, o na wasea tiko nikua bera ni vakacavara na lesoni rawarawa oqo. Ena siga daidai. Ena Joni kena wase 14. Ke rawa mada ni biuta i cake na kena vakavalagi. Au na tarai keda vakamalua mada ga na dua na Bible study rawarawa ena siga daidai. Lesoni tiko na italatala ena mataka nikua. Joni kena wase 14, na 2 kei na tikina e 3. Vaqo na kena vakadewa vakaviti. Ena levu na tikina sa lala tu ena vale nei Tamaqu. Cavuta kece, levu na tikina. Na tikina ya e vakarautaki vakamatau me nomu. Se nomu votavota o eli kei na drano bukawaqa. Raici au, rogoci au. Rogoci au vakavinaka ena mataka ni siga daidai. Au via domo ni Kalou rawa vei iko. Jisu e vosa tiko ena dina oqo. Sa lai vakarautaka koya e dua na tikina vinaka, e maleka. Vinaka cake mai vei Viti, vinaka cake mai na nomu vale, o vakila tiko oqori. Na vale ya e sega ni tara ena liga. E vale tara lomalagi, na vale ya au sa vakasamataka tiko nikua. Na kena vakadewa, rawa ni vakadewataka. Voqa vei dua na talanoa, dua na turaga loa, talanoataka vei au o John. O talatala Viliame Lomaloma, John Chinaman. Tarogi koya dua na atheist, qai kaya vaka o koya, John Chinaman, I know you are Christian. Can you ask a few questions? Yes, go ahead. Kaya vaqo na turaga ya. What is the first question? Kaya vaqo na turaga na atheist. John Chinaman, if you die and go to heaven, what are you gonna do? The first thing you're gonna do when you go to heaven? Kaya vaqo John Chinaman, the first thing I'm gonna do when I go to heaven, as soon as I landed, as soon as I arrive, I'm gonna run the whole heaven. I just want to step on the golden street. Hallelujah. Amen. Au vinakata meu butuka mada ga na koula, meu caqeta na koula, baleta na kena gaunisala e va tiko ya. Okay, thank you. What's the second thing you're gonna do? Kaya vaqo turaga ya, the second thing I'm gonna do when I go to heaven, I'm gonna run around in heaven looking for those missionaries who came to my house and tell me the gospel of the Lord Jesus Christ. I just want to hug them and tell them, "Thank you for being part of my salvation." Thank you. What is the final thing, the third thing you're gonna do? Ei, sa rui levu na nomu taro. Kaya tale vaqo na turaga, no, I just want to know that. What is the last thing you're gonna do? No, when I go to heaven, as soon as I left that missionary, I'm gonna have to run again, run again. I want to meet my Savior, the Lord Jesus Christ. I want to bow my knee. I just want to tell him, "Thank you, Jesus, for dying on the cross. Thank you for being part of my salvation. Thank you, Lord. And thank you very much." Praise the Lord. Hallelujah. Vakasausau mada vua na Turaga na mataka ni siga daidai. Talanoa ya vei au, vaka e talei vei au na siga daidai, e dua tiko na vanua vinaka e vakarautaki mai lomalagi. E dua na koro vinaka, e dua na vale vinaka. Ya noqu masu na kakua ni da dodomo vakalevu na vuravura oqo. Raici au mai. Vuravura oqo na kena ka taucoko ena biu tu mai. Dua mada na vakaemeni mai kona ya. Praise the Lord. Ena biu tu mai, ena biu tu mai na ka kece ga. Na veiwekani ga vata kei na Gone Turaga o Jisu, koya e tawamudu, koya e tawamudu, koya e tawamudu. Ni oti na bula oqo, na sota vata kei koya, koya na Mesaia ena siga daidai. Na koro ya, na koro talei, kena vakadewa ira e cake, kaya tale vaqo. Keu a tukuna oti vei kemudou, au sa lako meu laki vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Rogoca tikina e 3. Ia niu sa laki vakarautaka oti na tikina me nomudou, au na qai lako tale mai, ka mai kauti kemudou vei au, ka mudou tiko tale ga ki na vanua au na tiko kina. Praise the Lord. Vakasausau mada vua na Turaga. Qo e dua na vosa ni yalayala. Joni 14:2 kei na 3. Na vosa ni yalayala me baleta na nona lesu mai. The promise of his return. The promise of his coming. Raica na iVola Tabu, levu na ka e volai ena Maciu me yacova na Vakatakila sa fulfill-taki oti. Vakatakila kei na Vakatekivu sa fulfill oti. Qo e dua na vosa ni yalayala, sa volai tiko na iVola Tabu, sa bera tiko ni fulfill-taki. Au vakabauta me na vunautaka vakavinaka vakalekaleka daidai. Na lesu mai na Gone Turaga o Jisu, siga daidai, kaya vaqo o koya, raica, au lai vakarautaka oti ga, au na qai lesu tale mai. Mai kauti iko ki na vanua sa vakarautaki me nomudou. Talei kei na cegu i ra, tikina e 3 kei na 4, dua na turaga e lamata cake mai ya, na yacana o Tomasi, au na qai vakacavara i kea ni cava na lotu. Noqu masu ni siga daidai, na veivuke na Kalou, noda mai sota ena mataka talei ni siga daidai. Na Gone Turaga o Jisu ena lesu tale mai. Vakaemeni mada. Ena lesu mai, ena lesu mai, ena lesu mai. Ni na ica talatala, au sega ni kila, kaya vaqo na Gone Turaga o Jisu Karisito, ia au sega ni kila, na Tamaqu duadua ga e kila na tiki ni siga ya. Noqu masu na mataka ni siga edaidai, da maroroya na noda isema, maroroya na noda veiwekani vata kei Jisu. Sa rui sau levu na muri Jisu. Sa rui sau levu tale ga na ka vata koya na biuti Jisu. Rau tawamudu ruarua, na bula tawamudu, kei na tagi tawamudu, kei na babakiu tawamudu, se na vasere guruguru ba tawamudu. Talei ni meda digitaki Jisu. Tauri Jisu rawa me nomu Turaga ka nomu iVakabula ena mataka ni siga edaidai. The duration of his coming. Vakacava, e vica na gauna, e vakacava na kena balavu? Via vosa na vakasama lekaleka ena imatai ni Korinica, kena wase 15, na tikina e 51. Raica na kena vavalagi, imatai ni Korinica, wase 15, ena tikina e 11. Tara, vosoti au, tikina e 15, me yacova na tikina e 51. Ke o sa yadra tiko ena mataka caca ni siga edaidai, praise the Lord. Rogoca na tikina e 51, e veivuke na Kalou ena mataka talei ni siga edaidai. Vaqo na kena rogo. Ni na rogoca, meu tukuna vei kemuni e dua na ka vuni, cavuta kece na ka vuni. Na lesu mai na Turaga e dua na secret. E dua tiko na ka vuni. O ira se bera ni ciqomi Jisu, ra sega ni kila na dina oqo. O ira se bera ni tauri Jisu me nodra Turaga, nodra iVakabula, oqo e sega ni ra kila na dina oqo. Ya na vuna au via cereka na dina oqo me na veivuke vei keda, me na laurai o Tomasi ena mataka talei ni siga edaidai. Praise the Lord. Kaya vaqo o koya na tamata ni Kalou, e dua na ka vuni, e dua na ka vuni, eda na sega ni mate kece. Eda sa na vukici ga vakasauri, cavuta kece vakasauri. Lako ga dua na veisau, vakasauri ga. Biu tu na ka me biu, tu cake, lako dua na, vakamataliataki ga na yago, sa qai kau cake se koya na yalo ya. Praise the Lord. Emeni. Sa kau cake na yago ya, na mataka ni siga edaidai. Sa na qai biu tu ga mai na ka donu me biu. Ya noqu masu na siga edaidai, na kakua ni dua calata na tiki ni siga ya. Sarava tiko dua na kena clip na vica na bogi sa oti. Cici na loma ni tauni ya, ra vasaqaqara. Dua na marama me taura tiko dua na isulu, baleta na cava, ni sa yali na watina. Vakavinavinakataka ni siga nikua, rawa ni o dabe tiko nikua, da veiraici toka, da veivakaloqataki toka na mataka ni siga edaidai. Sa voleka ni yaco na tiki ni siga ya, sa voleka sara. Maroroya nomu veiwekani vata kei na Gone Turaga o Jisu. Maroroya nomu isema vata kei na Kalou. Maroroya nomu isema vata kei na Yalo Tabu ni Turaga. Baleta sa rui sau levu ena mataka ni siga edaidai. Rogoca na kena icegu i cake. Kaya vaqo na kena vakadewa. Praise the Lord. Emeni. Me vaka na sauriva ga ni mata. E otioti ni davui, ni sa tagi na davui, ena qai vakaturi cake tale na mate, me kua tale na mate rawa, ia, qai veisau kece tale ga na yagoda. Praise the Lord. Vakasauri nona lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga edaidai. Noqu masu, turaga na marama, na veivuke na dina oqo, na veivakaloqataki na noda bula ena mataka ni siga edaidai, nona lesu mai o koya, e vakasauri, e vakasauri, e vakasauri, e vakasauri ena mataka ni siga. Ke sa vaya na totolo na qai mai me veikau e vuravura ena mataka ni siga edaidai, cava na vuna o vakaberabera tiko kina mo qarava na Kalou? Cava na vuna o sega ni vakadinataka tiko ga na mo qarava na Kalou? Cava na vuna o sega ni lotu sara kina, mo lotu vakaidina taucoko, me caba vakadua na bula? Baleta na cava? Na siga ya e vakasauri nona lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kena ikatolu, imatai ni Cesalonaika, kena wase 4, na tikina e 13. Matai ni Cesalonaika, na kena wase 4, na tikina e 13. Rawa mada ga ni cega mai na kena vavalagi, sister, ena mataka talei ni siga edaidai. Praise the Lord. Hallelujah. Vosa tiko na vakasama oqo. Hallelujah. Na yaloyalo ni nona lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kena vakadewa, brothers, we do not want you to be ignorant about those who fall asleep or grieve like the rest of men. We have no hope. We believe that Jesus died and rose again. And so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him. Vakavinavinakataka. Ya na soga, dua na veitavaki levu, dua na sota veivakadomobula, cava ya, na conference levu duadua e caka ena dela ni o. Veitavaki ena dela ni o, na veitata ena dela ni o. Dua mada na vaemeni. Haleluya. Vakasamataka na siga ya. Ni sa voqa na voqa ni davui. Sa qai tu cake o ira mate era tu vata kei Jisu. Tadola mada i liu se koya na bulubulu, era sema tu, ra veiwekani vata kei Jisu. Qai muri o keda eda bula tiko ena vuravura oqo, eda qai lai sota yani ena dela ni o ya. Sa dua na gauna talei, sa dua na gauna maleka, sa dua na gauna vinaka. Vakasausau tale mada. Au sa nanamaki dina na siga ya. Au sa tetewaitaka tiko na siga ya. Praise the Lord. Au sa noqu masu, da kua ni vakawelewele, da kua ni qai vaqitoqito, da kua ni qai taura vakarawarawa na gauna oqo. Matai ni Cesalonaika, vakadewataka tiko na tikina oqo, sa rui tikina bibi. Rogoca na kena icegu ra. Hallelujah. For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the angel, and with the trumpet call of God, and the dead of Christ, the dead in Christ will rise first. Vakavinavinakataka na Turaga, macawa sa oti, lai buluta toka na cauravou ya, au dusia. Tolu e Va na bulabula, na sa na mawi, sa na matau, e kaya vaqo, au sega ni kila o koya, au sega ni kila o koya oqo, au sega ni kila o koya, au kila na cauravou oqo, o Suliasi. Au vakavinavinakataka na nona bula. Dina ni vaya na ka yaco, sa mai ciqomi Jisu me nona Turaga na iVakabula. Vei kemudou na veiwekani, au kaya vaqo vei iratou na Ono-i-Lau, rogoca, nuidei, kakua ni qai tagi, Suliasi ena rogoca na domo ni davui na siga ya. Vakasausau mada vua na Turaga ena mataka talei ni siga nidai. Ena vuna sa na gadrevi veivakauqeti levu na mataka nikua. Maroroya nomu veiwekani vata kei Jisu ni sa rui sau levu ena mataka talei ni siga nidai. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Matai ni Cesalonaika 4, tikina e 13. Na vakasama ya via vosa tiko na yaloyalo, nona lesu mai, the picture of his return. Ena Revelation, tikina e 3, wase 3, tikina e 10. Se koya na ivakadei, se na ivakadinadina, se na proof ni nona lesu mai o koya. Na kena icegu i ra, ka tiko vaqo na kena vakacegu i ra, na kena icegu sara i ra, na tiki ni Vola Tabu oqo. Hallelujah. Ni wilika sobu 10, 11, 12, 13. Lako sobu i ra, da vakavinavinaka na ka e wasea tiko na Vola Tabu. Ka vaqo na tamata ni Kalou. O ira sa tiko na daligadra. O ira sa me ra rogoca na ka vata koya na ka sa kaya tiko na Yalo Tabu ni Turaga. Praise the Lord. Sa kaya tiko na Yalo Tabu, ena dua na siga ena lesu mai o koya. Ena dua na siga ena lesu mai o koya. Turaga kei na marama, ena mataka talei ni siga edaidai, noqu masu na mataka nikua, ni o na vakadeitaka na vu ni yalomu, na lako mai na Gone Turaga o Jisu ena yaco mai vakidacala sara, vakasauri, ena siga da sega ni nanamaki kina, ena lesu mai o koya ena nona gauna duadua ga. Sa yaga meda cakacaka, sa yaga meda yalodina, sa yaga meda kitaka na cakacaka, ni sa tiko na icegu ni bula. Da vunautaki Jisu ni sa tiko na icegu ni bula, da qarava na itavi. Koya e kacivi keda kina na Turaga ni sa tiko na icegu ni bula, ni bera ni lesu mai o koya, na mai kauti keda ki na vanua sa vakarautaki. Revelation chapter 22, verse 7. Rogoca na, sa voleka sara niu lesu yani. Sa kalougata o koya sa talairawarawa ki na vosa ni parofisai oqo, ka sa volai, parofisai sa volai oqo. Praise the Lord. Veivuke ena siga edaidai. Vosa tiko o Jisu, sa voleka niu na lesu sara yani. Soqosoqo lotu e Suva, World Harvest Centre. Vei keda na turaga, na marama, da na connect tiko mai na mataka ni siga edaidai. Sa voleka ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Tatau bibi na mataka ni siga edaidai. Vakacava, o sa vakarau sega? Sa tiko na tikite sega? Sa soli na bula sega? Sa sema na bula sega? E noqu masu ni veivuke na Kalou ena mataka talei ni siga edaidai, ena dina rawarawa eda rogoca tiko ena mataka nikua. Vakatakila, wase 22, na tikina e 20. Cavacava sara ni lesoni, muri ra, ni vunau, ena message qo na Vakatakila, vaqo na kena vakadewa, kena vakalagi, "Yes, I am coming soon. Amen." Cavuta vaqo o Joni, na vosa rorogo vinaka qo. Wilika, dua, rua, tolu. Come, Lord Jesus. Talei vei au na tamata ni Kalou, na yanuyanu o Patimo. Sa rogoca o koya na domo ni vosa ni Kalou, na Gone Turaga o Jisu, ni kaya vaqo o koya, "Yes, I'm coming soon." Cavuta o Joni na vosa rorogo vinaka. Come, Lord Jesus. Au vakavinavinakataka. Sa vakavakarau o Joni ki na lakolako ya. Sa rawa ni lutu mai gusuna. Vakarau na vakacava na vosa ya. Au taro tiko mataka edaidai ki na soqosoqo lotu e Suva, ki na 49 na zone. Turaga kei na marama, neimami vulagi ni dabe tiko na mataka ni siga edaidai. Rawa li ni o na cavuta na vosa ya? O kaya vaqo vua na Gone Turaga o Jisu, "Come, Lord Jesus." Ni kusa mai Turaga, au sa wawa, au sa waraka na nomuni lesu mai. Kau vakila na siga edaidai, dabe toka na mataka ni siga edaidai. Vakila ni vaka e sega ni taucoko na bula. Qo na kena message. Qo na kena veivakadeitaki, na veivakayaloqaqataki. Wasea tiko dua na lesoni. Qo na ka dina, na ka bibi meda vakadeitaka na vu ni yaloda. Na usutu ni noda mai lotu, se koya na voqa ni davui. Dua mada na vaemeni. Na usutu ni noda mai qarava na Kalou, se koya na noda waraka na domo ni davui, nona lesu mai. Na usutu nomu curuma na cell, se curuma na zone, se involve ena cakacaka ni Kalou e Viti kei vuravura. Na vanua cava e kacivi iko na Kalou, mai Cook Island, mai Vanuatu, Samoa, Australia, Amerika, Europe, se Afrika. Vanua cava o involve tiko kina, se koya meda waraka ga na lesu mai ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa rui bibi na nomu ciqomi Jisu. Sega tale dua na kena inaki bibi, se koya mo waraka na voqa ni davui. Sa rui bibi na operation tiko na Power Ministry. Cava na kena inaki? Me levu vakabulai, mera waraka nona lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa rui bibi na curu mai vale, siro mai vale, meda qai mai veilotu nikua, meda mai vakananumi, meda mai vakasalataki, meda mai vakayadrati. Baleta na cava? Na Gone Turaga o Jisu sa roro tiko mai na siga ya, e sega ni dua e kila. E noqu masu na mataka edaidai, na sega ni veiciciyaki nomu vakasama, o vakananuma levu na ka, cava mada noqu curuma tiko na CMF, na cava na kena inaki? Meu involve beka na cava? Ke vaka tiko na vakanananu ni yalomu, veivuke na siga edaidai. Na dina rawa oqo, na Vakatakila 3 tikina e 10. O vuravura eda vakavakarau tiko nikua, na ka vakatokai the Great Tribulation. Da vakavinavinakataka. O lomalagi na nona yasana ya e vavarau tiko na ka toka ena dua na wedding. Praise the name of Jesus. Vakaemeni mada, vakasausau vua na Turaga. Nanoa, au tiko ena dua na vakamau e cake. Dua ga na luveda na isoqosoqo lotu. Caka tiko na nona vakamau, luvei talatala Waisake. Lako dua na meke vakamatana i loma. Sa wasei tiko na meke vakamatana, na lesu mai na Gone Turaga o Jisu. Curumi au vakalevu na kaukauwa ni Yalo Tabu. Au sega tu ni qai vakila ni soqo ni vakamau. Au vunau vei ira, dua na vunau lekaleka ena soqo ni siga sucu ya. Na lesu mai na Gone Turaga o Jisu e ka dina. O vakabauta sega, lotu cava se lotu cava, o veikila se sega ni veikila, au via domo ni Kalou rawa ga nikua. Bera ni cavuka nomu icegu, bera ni voqa na timi ni na davui ni siga ya, tauri Jisu rawa. Tauri Jisu rawa. Ciqomi Jisu rawa. Sa tiko na cegu ni bula. Tauri koya, vakadeitaka na yalomu, semati iko vua, baleta na voqa ni domo ya, voqa ni davui ya, era na rogoca ga o ira era tu vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Mataka ni siga edaidai, ratou gole cake tiko mai na worship team. Noqu masu ni Kalou na veivakadeitaki, na vakaloqaqataki keda ena dina rarawa o mai vakacavara tiko na mataka nikua. Sa noqu masu ni Kalou na vakalougatataki keda ena siga edaidai. Isa, vei rau na ivakavakarau ya o nanamaki kina? O nanamaki na tribulation se o nanamaki ena vakawati ni Lami? Au sa rui nanamaki vakalevu na ka vakatokai na vakawati ni Lami. Ena vuna au sega ni vakaweletaka na gauna oqo, au vinakata meu tukuni Jisu vakatotolo. Meu wasei Jisu vei cei ga au sota kaya ena veisiga. Loma ni basi, loma ni motoka, highways e byways. Au vinakata meu tukuni Jisu, that's my responsibility. Soqosoqo lotu, e a nodaru itavi na siga edaidai me daru tukuni Jisu vakatotolo. Ni bera ni voqa na davui. Laga tale mada na tali sere da laga tiko ya, na sere ya. Sere talei, sere veivakaloqaqataki. Praise the name of Jesus. Duri cake mada ga na serau ni Turaga ena mataka talei ni siga edaidai. Au veivakayagataka na vanua oqo. Au vosa mada na Joni kena wase 2, Joni kena wase 14. Tikina e 5, a curu cake mai e dua na turaga, yacana o Tomasi. Sa matata na vakamacala ni sa vakarau me sa qai cake na Gone Turaga o Jisu. Lako tu ga na vakatagi, tukuni sala ga na sere. Qai tu cake o Tomasi, e kaya vaqo, Turaga, mosi vei au na taro oqo. Kemuni, ni tukuna tiko ni sa vakarau gole. Au sega ni kila. O lako i vei? I vei na sala o gole kina? A rui mosi vakalevu vei au baleta e dua o Tomasi a dau muri Jisu. Dabe toka i valenilotu nikua, au sega ni kila o dabe toka i vei. Sa ko matau se sa ko mawi, o dabe i muri se o vakarorogo tiko mai na live stream. Rawa ni o lotu tiko, o sega ni kila tiko ga. Isa, na cava na cavacava ni lotu oqo na veisiga Tabu? Na cava na cavacava ni qaravi Kalou eda cakava tiko na veiyabaki sa qima me yacova mai edai? Na cava na kena noqu vakaisulu lotu na veisiga Tabu meu cici valenilotu, sega ni calata na imatai ni service kei na ikarua ni service? Oqo na kena message ena mataka edaidai. Eda waraka na nona lesu mai na Gone Turaga o Jisu. Kaya vaqo o Jisu vua na turaga o Tomasi. Mataka edaidai. Tikina e 6. Tomu. O yau ga na sala, na vu ni dina kei na vu ni bula. Sega ni dua na tamata ena torovi Tamaqu ena vukuqu duadua ga. Sega ni dua na lotu e rawa ni kauti iko i lomalagi. Sega ni dua na ka eda cakava ena vuravura oqo me na semati iko i lomalagi. Lomalagi nodra vanua na tamata valavala dodonu. E vuna kaya o Jisu vei Nikotimo, Nikotimo, e dodonu mo sucu tale. Ke o sega ni sucu tale, o sega ni raica na ka vakatokai na matanitu ni Kalou. Na vakalevu na gole i lotu, na vakalevu na qaravi Kalou. Au veitavia na dina ya. Ke o duri tu nikua, vakatataro tiko, e voqa na davui na 2 na aua oqo. Vakarau mo na gole, se o na tu mai. Sa rui tagi vakalevu na yaloqu ena mataka ni siga edaidai. Au kauwaitaka na yalomu, baleta na Kalou vosa vei au na mataka nikua meu taroga na taro oqo. Vakacava? Are you ready for that great day of separation, or you are not ready? Noqu masu na siga edaidai, tale rawa mada ga, da gole mai ke. Au a duri ke na dua na gauna. Qo sega ni nodra duriduri na tamata vakaloloma, warai. Qo nodra duriduri na tamata qaqa ena matanitu ni Kalou. Aleluya. Sa ko matau na sa ko mawi. Ke o nanamaki tiko na lesu mai, gole mada ga mai ra. Ke o sega ni nanamaki tiko na lesu mai, duri tu ga i keri. Praise the Lord. Mai, laga mada na sere qori. Praise the name of Jesus. Da mai duri mada ga. Da mai vakaraitaka vua na Kalou. Turaga, I'm ready. Turaga, au vinakata meu na kua ni calata na vakawati ni Lami. Au sega ni vinakata meu calata na voqa ni davui. Mai, o cei na tamata qaqa era siro mai ke? Mai, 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 gole, gole mai. Gole mai, gole mai. Da mai tukuna mada ga vua na Kalou. Turaga, I'm ready. Lord, I'm here for you. E veisiga. Jisu, sa rautia. Laga na sere, laga na sere ke gole cake mai, laga mai. Taubale tiko mai, laga mai, laga mai. Mai muri qori, mai. Su maratia. Mai, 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 mai. O Jisu sa. Mai ra gone yalewa. Mai. Dua na timi seven, mai. Tou gole mai ra, tou gole mai ra. Mai, tou gole mai ra gone yalewa. Mai, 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 tou gole mai. Veisiga. Ia, mai, mai. O Jisu sa rautia. Laga tale, laga tale. O Jisu sa rautia. Dou vinakata mo tekiduru i keri, tekiduru mai cake. O, sa dina. O Jisu sa rautia. Haleluya. Oh, yeah. O Jisu. Rauti iko vakavinaka. Rauti keda vakavinaka na lakolako oqo. Jisu sa rautia. E veisiga. O Jisu sa rautia. Rauti vei keda na vakatagi. Mataka ni siga edaidai. Vakavinavinakataka ni a serau ni Kalou na mataka nikua. Kila ni noda tagi kece ya. Sa na dua na lotu vakaluse gauna. Ke voqa na davui. So vei keda da lotu tiko nikua ena calata. Ena vuna vakavauqeti au na Kalou me sa na kaci raraba nikua me da lako mai. Mai vakaraitaka noda agree na vosa ni Kalou, noda respond na vosa ni Kalou. Sega ni dua ka, dua na ka eda cakava tiko. Ka wale na mata ni Kalou. Nomu ogaoga ena vuku ni Turaga sega ni ka wale. Ke o tiko na zone, se sega ni lewena e dua na zone e World Harvest Centre. Ya na vuna e vakarautaki na lotu nikua, vakarautaki na platform qo ka vua na veiliutaki, noda veiliutaki. Vaka tale ga Serukurulo, noda kauwaitaka na yaloda. Me rawa ni recruit-taki milioni vakamilioni na tamata. Me ra kua ni calata se koya na koro e vakarautaki vakamatau. Vuqa era na lai tagi lomalagi. Era diva me ra rogoca na vosa ni Kalou ni ra bula tiko e Suva. Vuqa era lai tagi kea na drano bukawaqa me ra kaya vaqo, isa, au rogoca ni dau vunautaki e World Harvest Centre. Au a tiko na altar call ya, au qai vaqaseqase tu ga. Au vakadonui au tu ga, au a duri tu ga, au sega niu kila baleta niu vaya. Na vanua ya na vanua ni tagi kei na vasequruquru bati. E so na via lai vunau i eli, me ra kaya vaqo ni vaqo, vaqo, vaqo. Sa bera. Dauvunau kei na wase 3. Ni sa vagauna na ka kece ga. Na gauna oqo na sega ni lesu tale mai. Au sega ni guarantee-taka vei iko na siga ni mataka daru na sota se varai. De sa otioti ni soqoni sa lesu mai o koya na midnight, 12 PM tonight. Ia au sa via taroga tiko na yalomu daidai. Na vakalevu na talairawarawa, na vakalevu na siro mai, na vakalevu na vakaraitaka tiko vua na Kalou. Ni ko sa vakarau. Ni ko sa ready. Turaga, na vakalevu nomuni sa vosa vakadodonu. Vanua qo duri tu qori, respond vua na Kalou. Ke tu na sega ni veitabaki. Sega. Na nomu respond na vosa na Kalou sa na kauta mai na duidui. Na bula vagone yalewa, na gauna o qito tiko kina, na matai ni qito me yacova na otioti ni qito. Sa kaci lomalagi, sa da na lesu yani. A sega tale na qai lesu mai Viti. Vei kemudou sa vakarau vuka, vei kemuni, vei keda kece tiko i Suva, vei keda kece soqosoqo lotu, da duri tu na serau ni Turaga. Maroroya ga nomu isema vata kei na Kalou. Na vosa ya e vakavoqa tu qara daligaqu, na vosa ni talatala qase. Very powerful, very important. Vulica mo bula vakadodonu. Vulica mo bula savasava. Rua na bula ya sa na vakatotolotaka na ka vinaka, sa da sega tale ga ni calata na voqa ni davui. Praise the living God. Sa da vakarau me da na masu vata ga nikua, noda masu vata. Au kila ni sa oti na vakatutusa, sa oti na vakavinavinaka na vanua duri tu kina. Noda masu vata ga me veivuke na Kalou na siga daidai. Da cabori keda vou tale, da yalataki keda vou tale vua na Kalou na qaiqai qo. Sa na warai ni da qai suka i muri. Sa warai ni da qai soli vakaulubale tale me da rai ni matau se da na rai ni mawi. Sa da na lako tiko ga me yacova na gauna e voqa kina na davui. Turaga kei na marama, qo na nomu soqoni. E vakarautaki na soqoni qo me baleti iko, sega ni baleti koya sega ni lako mai, se koya tiko ni vale, se koya, se koya. E baleti iko ga, baleta na Kalou e kauwaitaka na yalomu, na Kalou vinaka vakayagataki iko to be source of blessing to this generation before his return. Vakamurimuri talatala na masu qo, Turaga Jisu. Na vakalevu na nomuni vosa, na vakalevu nomuni kauwaitaka na yaloqu. Na vakalevu nomuni vosa vakadodonu vei au. Au vakavinavinakataka ni rawa ni vakayadrati ena dina qo, ena vuku na gauna au dau bula veilaroi, veicalati, tovo ca, tau vakabauta, vatitiqa, rere, bosoka vata, dokadoka, vakadonui au, bula veilaroi. Au sega ni dau talairawarawa ena nomuni vosa. Au dau vakamurimuria ga na lomaqu. Ena siga daidai, sa voqa na nomuni vosa, sa vakadeitaka na vu ni yaloqu. Au na sega ni vinakata meu na calata na nomuni lesu mai. Ena mataka nikua, Turaga Jisu, au sa yalataka noqu bula meu na qaravi kemuni me yacova na gauna ni kacivi au kina. Ena mataka ni siga daidai, au sa vakatusa nikua, au na muri kemuni me yacova sara noqu mate. Turaga Jisu, ena mataka nikua, au sa lesu mai vei kemuni. Emeni. Ke o duri tiko nikua, se o duri tu mai cake, se o vakarorogo tiko mai ena live stream na mataka ni siga daidai. Sa bera tiko ni vakadeitaki na bula, sa bera ni soli na bula. Me vaka na masu nei Tomasi, na kerekere nei Tomasi. Turaga, keitou ke sega ni kila na sa. Turaga, keitou na lako tale i vei? Keitou na kila vakacava na sala? Kaya vaqo o Jisu, o yau ga na sala. O yau ga na vu ni dina kei na vu ni bula. Na wekaqu, na mataka ni siga daidai, ke vakatataro tu na bula, ke vakatataro tu na yalo, dabe toka mai muri, se o duri tu na kedra maliwa na taciqu, na ganequ vakayalo, se o vakarorogo tiko mai vale, au na rawa ni vukei iko na masu lekaleka rawarawa oqo. Se bera vakadua ni soli na bula vei Jisu, qo na kena siga, qo na kena mataka, qo na kena matanicagi sa liwa tiko daidai. Vakamurimuri talatala ena masu rawarawa oqo. Turaga Jisu, da veitokoni e soqosoqo lotu. Turaga Jisu, na vakalevu nomuni vosa vei au ena mataka ni siga daidai. Au sa dolava na katuba ni yaloqu. Au sa sureti kemuni ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Ni buli e lomaqu na yalo veivutuni, na yalo ni vakasaqarai kemuni. Au sa yalataka noqu bula meu na qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Au kei noqu vuvale, keitou na qaravi kemuni. Au sa sureti kemuni ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Emeni. Vanua da duri kina, da vosa vinakataka mada na Kalou ena mataka ni siga daidai. Vosa vinakataki koya mada ga, da vosa vinakataki koya, vosa vinakataki koya. Laga tale tiko mada na kore, sega ni tale sere ya. Da sokalou tiko mada ga, kila ni otioti da soqoni mataka daidai. Bera ni vavarau mai na tabagone na yakavi. Vanua duri tu kina, laga tale mada eratou na worship team na sere vinaka ga. Laga na kena chorus ena mataka tale ni siga daidai. O Jisu sa rautia. Lako mai kevaka o kila vanua duri tu kina. O laveti koya, vakacerecerei koya. Tukuna. He veisiga. O Jisu sa rautia. Au tukuna vakacacabo na mataka nikua. Kevaka o duri tu nikua, o sa qai cavuta vakadua na masu ya. Qai gole na saqu mawi. Ke o lako mai nikua ni o marautaka na lagilagi ni Turaga, ni o vakavinavinakataka ni rawa ni o remind-taki ni sa tiko nomu icegu ni bula. Lesu na qaqa. Vakadinataka na qaravi na Kalou, kua ni calata na cell, kua ni calata na zone. Rerevaka na Kalou, maroroya na savasava ni Kalou. Vulica mo bula vakadodonu, vulica mo bula savasava. Ni sa voleka ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakadua tale, ko sa qai cavuta vakadua na masu ya. Qai vakatikitiki vakamalua, qai muri na saqu mawi. Sa wawa mai tu mai na dauniveiqaravi, me ratou na tomana ratou na veiqaravi. Ke sa vinakata mo sa na lesu tale, ena yalo e vakacabori vakadua mo qarava na Kalou vakayalo vakadina. Taciqu, na qai so tale Siga Tabu ni macawa lako mai. Me vakalougatataka na Turaga, vakalougatataka na nomudou bula na goneyalewa. Lako cecere mai na qito dou lai gole kina, me serauni kemudou o Jiova, me vakalougatataki kemudou na Turaga. Turaga na marama, vakalougatataki keda na Turaga ena mataka talei ni siga edaidai. Jisu sa voleka mai. Praise the Lord.